El comisionado del condado Cameron está buscando reparar los problemas de drenaje en una calle en un vecindario. Los residentes en Vermont Circle en Brownsville afirman que su calle se inunda con facilidad. Llena de agua aquí, Se llenan los septic y cuando te estás bañando en la regadera sale el agua sucia. El comisionado del condado, Sofía Benavides, informa que cuadrillas encontraron una obstrucción en una tubería de drenaje. Porque es una propiedad privada, el condado necesita aprobación legal para desbloquearla. Otro obstáculo que enfrentan para reparar el problema es obtener el dinero para hacerlo.